qui ne parle que du rouge-gorge, et j'ai donné une forme à peu près la même d'hiver à chaque fois, des illustrations donc de temps en temps, et puis voilà. Le rouge-gorge est mon ami, il connaît mes portes, mes fenêtres, sans y être invité, il entre, un bout de ciel entre les pattes, c'est mon cadeau du jour. Il pose son rouge sur mes lèvres et me confie un secret, un avant-goût de souvenir. Mais il me gronde en partant de mal surveiller le chat du voisin. Rouge-gorge en randonnée, quelques voyelles en vocalise, il déroule un ver de terre, donne le la à la libellule, gobe une semelle, crache une prunelle, la dernière goutte de pluie avalée, peinture fraîche à la plume, il va repeindre ma fenêtre aux couleurs de mon amour. À l'automne, les feuilles se rassemblent. Doucement, elles se froissent et jaunissent. À regarder tout l'été le soleil, elles tombent et tourbillonnent. Adieu, mes sœurs, je vais, je m'en vais, où le vent me pousse, je me risque en oiseau, sans espoir de retour. Le bleu du ciel se défait, le jardin rouille et rougit, de mourons rouges, d'érables vifs. Une pomme s'écrase, joue rouge contre terre, dans les herbes enlacées. Voici, vivement posé là, un autre rouge à plumes. C'est le rouge-gorge. Tiens, il est encore là, celui-là? Un autre, celui où il dit « ça c'est à moi, ça c'est à moi, ça c'est à moi ». Oh, il est là. Je sais plus. Enfin, en gros, ce qu'il dit, mais je vais le dire mal, évidemment. Oh, ben là, vous êtes. Je ne sais plus, moi. Comment ça s'appelle? T'exagères, t'aurais pu me dire. Oui, parce que... Non, je ne sais pas. Non,